les parfums. Un parfum chante en moi comme un air obsédant. Tout mon corps se repaît de sa moindre bouffée, et je crois que j'aspire une haleine de fée, qu'il soit proche ou lointain, qu'il soit vague ou strident. Fils de l'air qui les cueille ou bien qui les déterre, ils sont humides, mous, froids ou chauds comme lui. Et, comme l'air encore, dès que la lune a lui, ils ont plus de saveur et ont plus de mystère. Ah ouais, dans l'ombre épaisse ou dans le demi-jour, se gorger de parfum comme d'une pâture, c'est bien choubadorer l'urne de la nature, humer le souvenir et respirer l'amour. Ces doux asphyxieurs aussi lents qu'impalpables divinisent l'extase au milieu des sofas, et les folles inès et les pâles rafaces pimentent l'odeur de leurs baisers coupables. Ils font pour me bercer d'innombrables trajets dans l'air silencieux des solitudes mornes. Et là, se mariant à mes rêves sans bornes, savent donner du charme aux plus hideux objets. Toute la femme aimée est dans le parfum tiède, qui sort comme un soupir des flacons ou des fleurs, et l'on endort l'ennui, la vieux roi des douleurs, avec cet invisible et délicat remède. Sois béni, vers printemps, si cher au cœur blessé, puisqu'en ressuscitant la fleur ensevelie, tu parfumes de grâce et de mélancolie les paysages morts que l'hiver a laissés. Tous les cœurs désolés, toutes les urnes veuves, leur conservent un flair pieux. Et l'on a beau vivre ainsi qu'un cadavre au fond de son tombeau, les parfums sont toujours des illusions neuves. S'ils errent, dégagés de tout mélange impur, rampant sur la couleur, chevauchant la musique, on est comme emporté loin du monde physique, dans un paradis bleu chaste comme l'azur. Et lorsque se mêlant senteur de la femme, dont la seule âcreté débauche la raison, ils en font un subtil et capiteux poison, qu'aspirent à longs traits les narines en flammes. C'est le vertige où flux et reflux scélérat, qui monte à la cervelle et perd la conscience. Et l'on mourrait alors avec insouciance, si la dame au parfum disait « Meurs dans mes bras ». Complices familiers des lustres et des cierges, ils sont tristes ou gais, chastes ou corrupteurs, et plus d'un sanctuaire d'impures senteurs qui vont parler d'amour aux muqueuses des vierges. Par eux, l'esprit s'aiguise et la chair s'ennoblit. Ils chargent de longueur un mouchoir de batiste, et pour le sensuel et fastueux artiste, ils sont les receleurs du songe et de l'oubli. Jusqu'à ce que l'infecte et mordante mixture de sciure de bois, de son et de phénol saupoudre son corps froid, couleur de vitriol, dans le coffre du verre et de la pourriture.